Ja. Tikilluaritsi, sinerissami isiginnaartut tamassi. Tassa maani Nuummi Arctic Winter Games ingerlanneqarnerani maani Inussiviup silataani ingerlanneqartumi toqqaannarnerput aallarteqqipparput. Tassa maani unammissutigineqartussaavoq ullumikkut seeqqut ataattarlugit, tassa naaleriaqattaarneq, tassa ungasinneqqusaanneq. Massakkut piffissami tullinnguuttumi ingerlanneqartussaavoq. Ja, tassa maani unammissuseq tassaapput Yukonimiut, tassa Canadap Alaskallu akornanniittut. Taavalu Northwest Territoriesiminngaanniit, Nunavimminngaanniillu. Tassa takusinnaasarneq apertorlugu kalaallinik peqataasoqanngilaq. Aamma una eqqillit indianerit pinnguaatitaannik unammineruvoq. Tassa taamaammat tupinnarpallaanngilaq kalaallit suli tassunga peqataasalersimanngimmata. Maalluarsinnaavoq peqataasalerumaartut. Okay. Tassa oqaluttuarisinnaavara maani Inussiviup eqqaani Nuup arsaattarfiata missarpiaani inuit arlalissuit maanga takkussuutereersimammata aamma assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarpoq. Aamma makkua inuit arlallit takusinnaavagut piareersartut, ikiuttut, taavalu isiginnaariat. Aajikkua Yukonimiut. Tassa aajuna tooq atugassaat Tuujusaq, uagut immaqa taamatut taasinnaavarput. Tassa naaligaq. Tassa utaanni pulateriaarsungasoortugarivaat, qisuminiuvoq narlorissoq. 1 meter missaani takissusilik, taavalu 2 centimeter missaanik silissuseqarluni. Tassa maani issilaartukasiuk imaluunniit nillataarpoq anorsaalaannguarami, kisianni assut nuannerluni inuppaalussuaqarpoq. Maangalu immaqa takkussuutereersimasut 200, 300 missaani amerlassuseqaaleriartuartussaassapput. Siaarsimapput tassa aamma ungasinngisaani apusiat, eqqumiitsuliat qimerloorneqarput. Aamma makkulu suli pisussamik utaqqipput. Qularnanngilaq tassa ungasissorsuunngitsukkut unammiuaarneq aallartissasoq. Tassa maani takusinnaasatut anorsaarpoq, imatut anorlertorujussuunngikkaluarluni, kisianni tassa qiiakumisaarnarsinnaalluni, issittorsuunani taamaattoq atoruminarluni. Nillataarpoq tassa, ilaat kissasseriartorlutik isersinnaasarput. Qulisimalluni, nittaangajattarluni, anorsaarluni pivoq maani Nuummi. Taava paasisagut naapertorlugit Eqalunni, tassa unammiffiup aappaani Akilinermi seqinnarissorsuusaqattaarpoq, kisianni issinnerarpaat tassa 30-nnguit missaanni issippoq. Taavalu aamma basketballertut takusinnaasatsitut unammilluaraluarlutik maannamut suli ajugaasimanngitsut paasivagut. Taamaattoq nuannisaarsimanerarput. Meerarpassuupput ungasinngisatsinni aamma inuusuttut allat aaqqissuussaannik meeqqanik unammiuaartitsisoqarami imatut pisortatigoortuunngikkaluartumik sammisassaqartitsinerunerusumik. Taamaammat meeqqat arlalissuit katersuussimapput. Suli takusinnaasagut naapertorlugit piareersarput. Tassa unammissutigineqartussaq tassaavoq naaligarneq, tassa ungasinneqqusaallugu, seeqqut ataallugit naalitseriaaneq. Tassa ukiukkuinnaq una pinnguaataasimavoq. Tassalu naaligariarnermi ungasinnerpaamik naaligariartoq ajugaasuusussaavoq. Tamarmik pingasoriarlutik periartussaapput. Soorunami tulleriiaarlutik. Nuuk tupinnaannavissumik inoqarpoq. Inuppassuaqarpoq aamma sinerissaminngaanniit inuit tikeraarsimagamik, isiginnaariat immaqa ilaquttaminnik ajugallit kiisalu aamma unammiat allallu. Tusagassiortorpassuit aamma maani takussaapput, Europaminngaanniit, Amerikaminngaanniit, Canadaminngaanniit, nunatsinninngaanniillu. Standing to see. Ball, yeah, close to me, but looking that way, yeah. Tassa pilersaarutit naapertorlugit aallartissimasussaavugut, kisianni takusinnaasagut naapertorlugit aamma makku suli piareersarput. Takusinnaavasi avunga ungasiaamut inuit tamaani siaartitersimasut. Kiisalu erfalasut assigiinngitsut tamaat ungullugu siaarsimavaat. Tassa aajukua meeqqanut unammiuaartitsisut ilaat, aaqqissuisut ilaat. Meerarpassuaqarpoq aamma atuartut siusinaartumik poorskiferiartinneqaramik, tassa poorski sioqqutitsiarlugu Arctic Winter Games ingerlanneqarami, taamaammat meeqqat inuusuttuaqqat atuarfimmi miittussaagaluit ulluinnarni maani aneertarput ippassaq aamma meerarpassuaqarpoq. Aamma tassa aajuna taannguaq takusarput tassaavoq imaattoq iglu illumik taqqamani nerisassiortoqarpoq. Mitit, tuttut allallu kaffitiit ilaalu ilanngullugit nuannerluinnartumik tuniniarneqarput. Aajukua Northwest Territoriaminngaanneersut, tassa taakku Canadap avannaatungaani kitaani najugaqarput. Piareersarluaqqissaarneqarpoq. Tassa qisumineq taanna tassa pulateriaarsungasoortungaanik taasarpaat. Taanna quaattinneqartussaagami ungasissummik. Pissanganarporlu qanoq unammissutigineqassanersoq, qularnanngitsumik uagut aatsaat takusussaavarput. If you touch it, we can see it. No mark on it. Kumatitaq. Tassa tamaani aamma maani kusanarluinnarluni takussaavoq. Tassalu unammineq naammassippat aatsaat qaminneqartussaavoq, ikumajuarpoq. Aajunalu siinerujussuaq tassa apummik suliaq. Kusanartupilussuuvoq qanillillugu takullugu. Inussiviup silaterpiaaniippoq. Suna utaqqisimanerpaat, kisianni tassa aallartinnissaat ilimanarsilissagaluarpoq. Utaqqiisaa oqaluttuarisinnaavakka tassa unammisut tamarmik sisamaapput Yukoniminngaanniit, Northwest Territorieminngaanniit taavalu Nunavimminngaanniit, tassa Quebecip nunataaninngaanneersuupput taakkua Nunavikkut. Tassa Nunavummiunik peqataasoqanngilaq, Nunavut tassa taanna Iqalunnut atasuuvoq. Nuummi pisorpassuaqarpoq, qularnanngitsumik ilaasa takorusuttarpassuatik ilai taamaallaat takusinnaasarpaat takorusuttarpassuamik. Tassa sisorartarfinni, langerennertuni, sangusaartuni, timersortarfissuarni assigiinngitsuni tamani pisoqarami. Aamma maluginiarpara inuit kammalaatitaartortut oqaloqatissaminnut taanna nassaartortut arlalissuunnguatsiartut nuannerunavippoq, pingaartumik inuusuttuaraalluni assut nuannerunavippoq. Unammisullu amerlanerpaartaat tassa inuusuttuaraapput aamma. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? We're about ready to start the competition here. But any time before we do any of our sports, we always say a prayer. So this is what we're gonna do here. And we also just pay attention and I'll explain what this game is about. Takiaq, qaa. Kanassuisaajaquisqununa aaliarsaati. Akatuuhiintisikaiga taqantaqqasti. Ateeqakaaktuunerhiartuatniit. Hain qanastiarsaati. Kanaastiialaqatuatia. Qattakkatsiqqu. Atuilitasiarsaati. Akatuuhiintitaasa akaaktuunerhiartuuti aqitasi. Yasinqati. Yakadeen. Askanartuusat vusiin. Kanassuisarsaati, kanassuis. And we do this kind of games. Is that a prayer? Like this. Prayer. So in the summer, I get it. This is what's called the snow snake. It's Aana. Summer. It's blessed. God bless. This imitates the part of the way that we used to hunt. Okay. This is a spear. We slide along for those birds. Tassa naalingagooq aputeqaallorissoq qaavatigut naalinneqassaaq. You use this and you slide it down and get those birds. That's the first, that's the first time. Show how skilled some of these guys are. You're gonna see how far. Tassa taavalu naaligarneq aatsaat akuerineqartussaavoq, aatsaat qiteq ataallugu naaligartoqarsimappat. It's not just the parents that are into it, it's the entire community. I went to school in Crete from kindergarten to grade 4. A lot of you that want to compete here. to say that I am the only person in Greenland that I know of right now that speaks English. Like some of the guys from Hollywood. Well, if they do, it's understandable. Yeah, like, the pronunciation is off. Of course, I know. Plus, they use the words. Like, they say Omaksto. Their version of saying Omaksto is Omaksta. Maluginiarsinnaavarsi peqqissaarluinnartumik imaat. Aatsaannguaq qinnussineqaqqaarpoq tassa. Peqqissaartumik Indianerup unammissutigisartakkatit assigiinngitsut suliarisaraat malugisinnaavarput. Aamma tassa taamaattussaavoq pissusissamisuuinnarpoq. It's so hard to understand because they use a lot of S's. Okay, now we'll have the interpretation. Danish. We can't do that. Warm here, though. All of us are saying, like, all of the Greenland people look at us like we're crazy. But as soon as you get up, damn, it's warm. All the people on the plane. There is no downtown. Right here, give them back to me. Come on, Yukon! Go, Yukon! Ryan. Maybe you, there's terrorism here. Okay. But now we have a camera right here. I'm sorry. Wanna go on that side? Sure. Watch out the camera. One more. Aha. Tassa massakkut aallartinnginnerani Claus Nielsen Arctic Winter Gamesimi aaqqissueqataasoq. Maanga aallakaatitsigisatsinnut iserpoq. Tikilluarit, iserluarit. Qujanaq. Unalu tassa takusinnaavarput soorlu sisoortinneqartoq. Siulliullunilu periarpoq Yukoniminngaanneersoq Tyler Junior. Tassa siulliulluni periarpoq. Clausi, taakkua pinnguaatsit uagut maani nunatsinni ilisarisimanngilagut. Tassa nutaaviugami, tassa Indiana pinnguaataa maani annerusumik ingerlanneqarnikuunnginnami siornatigut. Kisianni tassa ukua pinnguaat assigiinngitsut tassa oqaluttuarisarpai aallartileraangata sunaanersoq, sooq taamatut pinnguartarsimanersut. Soorlu ippassaq aallartippaat pull push, naa, ima stick pull. Tassa, tassani Qisunnguaq. Ja. Fitsim tanillugu. Taava nusuttarlugu. Tassa isumaqarpunga taamanikkut qanga eqilinniaraanganik assaanerminik pisarpaat. Massakkut timmiaqqanik pisariniarsarisarnikuugamikkit. Soorlu qisumik imaattoq atorlutik pisariniarsarisaramikkit. 53 meters, 8 centimeters. Immaqa iluanut eqalivit. 53 meters, 8 centimeters. Orpiniit arlaat timmissat. Taama illit unammisarama taava iillugu arpaliiteriarlugu taava avammut siseertillugu apukkut. Taava ingerlarusaartarpoq aalarujoorluni soorlu tamakkerlugu snow snake-imik ateqarpoq. Ja, pulateriaarsummut assingutillugu. Ja, tassa pulateriaarsutut isikkeqarami. Tassa massakkut periartoq tassaavoq Prince Break, tassa Northwest Territoriuminngaanneersoq. Tassa inuusuttuarartaartoq taanna, inuusunnersaat. Ippassaq aamma angussuami angisoorsuarmi ajugaasimavoq. Aap. Tassa. 30 meters even. Maluginiarpara. 30 meters even. Imaat piginnaaneqarluartut arlalissuit. Soorlu ilimanaateqanngitsut uatsitulli. Soorlu immaqa Kaassassuk mikisut nalunartunukua. Tassa assorsuaq isiginnaartut tassami isiginnaartoralaaqaaq ima nillertigalini. Kisianni tassa Indiana pinnguataa nutaagami maani taamaasilluni tassa immikkut. Ja. Aajuna takusinnaavarput 60, tassa 60 meter angingajavippaa. Tassa taanna Nunavimminngaanneersuuvoq Quebeciminngaanniit Jack Ananak. Pingajulluni periarpoq. Aamma teknikkeqarsimannguatsiarpoq aalajangersimasumik. Nå, una qisuk oqittunnguusimagunarpoq. Guys, watch Freddie teach me do this on video. 58 meters, 14 centimeters. 58 meters, 14 centimeters. Tassa oqaatigivaa 58 meter, 4 centimeter. Ja. Tassa aana takusinnaavarput titarneq aappaluttoq tikitsinnagu iitsaa tassa soorlu længdespringerinik arlaannilluunniit pissinnialeraangat. Ja. Kisianni assorsuaq isiginnaartut nipeqartarput, mikrofoni tasamani nipeqarpalinnermut neriuppunga tusarnaartut, suu, isiginnaartut tusaasinnaasagaat. Suu. Immaqa nipikillineqalaarsinnaavoq inoqarpalunneq. Suu. Aamma indianerit pinnguaataanni allanut unammisoqarpoq soorlu. Unammeriaatsit uatsinnut assingusupilorujussuugaluarput soorlu. Imaattoq qiterlimmeraannerit ilaalu ilanngullugit periusaat allaanerulaalaaginnartut atorneqarput. Tassami pinnguaat tamakku, uagut aamma soorlu qangarsuaq fjernsyneqanngikkallarmat, qulleqanngitsoq, suoqanngikkallarmat, ja, tassa piffissap ingerlassaagaangani tassa pinnguaat assigiinngitsut takkussuuttarput, taava assigisorujussuusarput. Taava tassa massakkut tullia tassa piareerpoq. Pingajuat. Tassa pingaseriaq misiliisassapput. Taava tassa takunersaat ataaseq nammineq tassami takunersaat taanna ajugaassaavoq. Tassa periarfissaa pingasut. Tassa katillugit 36-ariarluta naalingariartut takusussaavagut. Massakkut periartoq tassaavoq Yukoniminngaanneersoq Ridley Tobin. Taannalu iluatsippallaarunani. Tassa kukkulaarami iitsinera iikamut, anuassuk, iikamut aporluni tassanngikkami. Tassa. Taava tassa paarisussat tassa amigarsimagamik ima isiginnaartut ilaat tassa attorsimagamikkit. Taamaalilluni tassa massakkut naluara aatsaalluusinersoq imaluunniit taamaaliinnassagaat ila isiginnaartut iseqqusaaginnarmik iluanut attoriartorlugu. Ja. Taanna. Taavalu titarneq siullerluunniit tikinnagu unikkami taamaattumik tassa massakkut meter tasamunga nuutariaqarpaa misissorlugu. I dress down my direction. Where from the Yukon, Mike? Kisianni assorsuaq nuannerpoq maani Nuummi. Taamalu unammajuarneq assigiinngitsut 18 meters, pulaaqqattaarluni 72 centimeters. Takillii. 18 meters, 72 centimeters. Assut isiginnaartut amerlallutik tamaani unammisiorneq. Soorlu taanna tunuani takusinnaavarsi Inussivik. Taqqamani tassa badminton volleyball ingerlanneqarpoq. Aatsaat aamma talliarsunik toqqaannarpoq volleyball. Isiginnaartoqarluartarpoq aamma. Massakkut arsartut aamma takassaq ineqarluavittarpoq, ullut tamangajaasa ulikkaangajattarpoq. Tassa tulliat piareerpoq. Avammut. Avammut anillappoq. Qarsillugu killeqaataffia tassa qarsillugu. Tassa immikkunngooq tassa oqaatigigami tassa una dommeriat høvdingigami, indianeri Yukonimi. Ah, okay. Taakkua oqaluttuarisarpaat tassa imaannaannginnamik immikkut aamma teknikki atorluartariaqarami. Suu. Soorlu massakkut takusinnaavarput iginnerluulaarinikkit qanorsuaq sangissapput pississinnaallutik. Ja. Tassa titarneq aajuna qaangerneqaqqusaanngitsoq. Oh, yeah. Tassa periartoq aatsaannguaq tassaavoq Theo Francis, Northwest Territoriuminngaanneersoq. Next, Brian. 63 meters and 50 centimeters. 63 meters, 50 centimeters. Careful. Tassa oqaatigivaa 63 meter, 15 centimeter. Ja. Kingulleq aatsaannguaq tassa. Nå, 53 centimeter. 63 centimeter, 5 centimeter. Massakkut periartoq tassaavoq Chris Martin, Nunavimminngaanneersoq. Look at their measure. How come they're not measuring it from the edge? Yeah, right. Yeah, look, look. It's from the line or what? That last one. Tassa taakkua Yukonimiunut aaqqissuunneqarput imaluunniit. Tassa dommeriat Yukoniminngaanniit aggerpoq. Kisianni tassa Northwestillu Nunavik, Quebec. Imaat aamma peqaraluarput, Alberta aamma peqaraluarput kisianni tassa tikitseqanngilaq. Aamma. Ukiut manna aatsaat misilikkamikkit. Inuusuttuaqqat peqataanissaannut Arctic Winter Games inersimasiinnavittaraluarami. Aap. Taava massakkut pingaarlutik inuusuttuaqqat peqataapput. Okay. Good. Try. Nice try. Yep. Yep, Hockey. Yeah. Allattorsimaffiup naapertorlugu periartoq tassaavoq Blair Hawkeye. Yukoniminngaanneersoq. Tassa kingornatigut imaattorneqartarput. 40 meters, qisuup tunuatigut, 52 tassa centimeters. Imaluunniit 40 meters, siornatiguunngitsoq. 52 centimeters. 40 meter sinnilaannguarlugit periarsimavoq. Tassa massakkut periartoq Nunavimminngaanneerpoq. Imaluunniit Northwest Territorieminngaanneersoq ilaa. Tassa Terry Francisiusimassaarluunniit. 81 meters, 19 centimeters. 81 meters, 19 centimeters. Tassa 81 centimeter. 81 meter iitsimavoq. Taava, ja, 81 meter, 19 centimeter. Ja. Tassa takinerpaallarpoq. Suu. Illualaavittorsuuaa. Isiginnaartut takanngana aamma pisoortaana. Tassa periartoq takusinnaasarput aportortut Nunavimminngaanneerpoq. Ryan York. Tassa timmisartoq qulaatilaartarami maani tusaasinnaavippoq tassa. Ja. Tassa ingerlaartuarput akilinermut. Nunattalu akornanni. Aavaakas. Aamma tassa. Naatsuaakasimi tassa periarpoq. Tassa aatsaannguaq periartoq. 15 meters, 73 centimeters. Moikan. 15 meters, 73 centimeters. Tassa 15 meter sinnilaarlugu iitsipput. Iitsivoq. Aajuna. Ungasingaatsiartumik. Soorlu nummer 2 allassasoq. Suu. Tassa aatsaannguaq Northwest Territoriaminngaanneersoq periarpoq. Ryan Wilson. 66 meters, 76 centimeters. 66 meters, 76 centimeters. 66, 76 centimeter miloruissimavaa, apannangaatsiaq aamma. Taavalu paasisinnaavoq nummer 2-nngorlartoq. Again. Massakkut periarpoq Tamusi Sivujaraapik Nunavimminngaanniit. 35 meters, 60 centimeters. 35 meters and 60 centimeters. How many? He said 35. 35 meter, 60 centimeter, Egypt kingulleq omgang siulleq. Tassa miloriit siulleq naammassivaat. Taava aappassaanik. Taava tassa aallartilerput. Ja. Tassa siullermi, aallartinnermi periarfissaq siulleq massakkut periaqqippoq. Taannalu Yukoniminngaanneersuuvoq, Tyler Tine. Now, red flag from Norwegian. We're live. Red. Red. Red back. Come on, red. Back. Snake, snake, snake. Snake, snake. Red. Red. Snake, black. Northwest Territory. Northwest Territory. Tassa periarfissaq tassaavoq Aatsaannguaq Brett Sprague. Who's the next competitor? Chris. Come on, Chris. Tassuunaanngitsuasorussavat. Hey! Bend down as far as you can go. Chris from Nunavik. Catch your toes. Go, Chris. Whoa. Tassa aallartinnerlioqattaarpoq aappassaaneernermini. Aatsaannguaq periarfissaq tassaavoq Nunavimminngaanniit, Quebeciminngaanniit, Jack Ananak. Chris, you caught on tape, man. Huh? It's caught on tape. No. Mike, Mike, Mike. See? It's caught on tape. Tassa katinneranni uku pingasoriarlutik periarnermik katinneranni tassa ajugaasoqartussaavoq. 87. Tassa takineq ataaseq kisiat tassa. 15. Periarfissat pingasuupput taava takinersaataani. Aha, okay. Ajugaasoq. Katitsissaanngillat. Aa, okay. Taama maani takineq. Try this again. Tassa massakkut periartoq Riley Tobin, Yukoniminngaanniit. 24 meters, 28 centimeters. 24, 28! Tassa 24 meter, 28 centimeter. Iitsivoq. Miloriisuvoq. You can go around. Damien from North. Massakkut perialersoq Northwest Territorieminngaanniit. Annagatsiaq. 10. 10. South Sierra Francis. 60 meters, 40 centimeters. 60, 40. Let's go upstairs. Tassa 60 meter, 14 centimeter, ikke? Too much. It's so slippery, man. So far, I think I'm second last place. Qularnanngitsumik Kalaallit Nunaat aamma tassa ilikkapallassagaluarpaat. Tassa ilaatigut oqaatigaarput assorsuaq soqutiginarnikuugaat arlaatigut peqatigiiffiit arlaannik aallartissinnaanerat maani soqutigalugu misilittarnissaat. Tullia. Nunavimminngaanniit, Quebeciminngaanniit, Chris Martin. 49 meters, 35 centimeters. 49, 35. Tassa 49 meter. 35 centimeter. 35 centimeter. Iitsuuq. Kisianni aatsaat oqaatigiinnarlugu, assorsuaq, uku aaqqissueqataasut ilai soqutigisorujussuugaat massakkut arlaatigut. Pinnguaat taakkua maani Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarsinnaammat. Atortuillu massakkut pigineqarami massakkut maani. Ja. Taamaattumik taakku atortuarlugit. Soqutiginartorujussuuvoq. Tassa aatsaannguaq periartoq. Kusanarpoq iluatsitsivallaanngitsoq. Yukoniminngaanneerpoq. Blair Hogan. Tassa aaqqikkusukkunaraluarpoq. My goal is to get past the ball. 17 meter, 12 centimeter endnu. Come on, Ryan! Don't beat me! Takanna tammatikkamigit. Hey, come on, Ryan! Oh! Come on, keep going! Keep going! Massakkut periartoq. Periarsuagaluarpoq. Northwest Territorieminngaanniit Dami Kaalik. Pissanganarpoq. 81.76. 81.76. Tassa 81. 53 centimeter. Tusaasinnaasarput naqqutaalu tassa 81.76. 76 centimeter. Kisianni naluara ilumut eqqortuunersoq taanna. Assorsuaq takunerujussuuaa massakkut. Aap. Suu. Soorlumi tusaanertuulaarsimassagipput. Massakkut periartoq tassaavoq Nunavimminngaanniit, Quebeciminngaanniit, Brian York. Masiarpoq. Kisianni dommerinngaanniit inerneri piumaarparput eqqortut. Aap. Massakkut. 69 meters, 79 centimeters. 69, 79. Tassa 69, 79. Tassa 69 meter, 79 centimeter, iitsi una kingulleq. Tassa massakkut periartussaq Morgan Smock. Yukoniminngaanneerpoq. Ilippanaateqanngitsorujuit kisianni periarnikkaarujussuuvoq. Massakkut iluatsitsivallaanngilaq. Ja, malisinnaavarput nillingaarmat taqqama isiginnaartut ingerlasarlutik taktikkarlutik. Suu. Ilai sivikitsuaqqamik maaniissapput. Ja. Nilleqiamik avannerami. Qularnanngitsumik aamma allat takuniagassat unammisorpassuugamik. Tassa timersornermi unammersuarput tamaani tamaani kisianni aamma kulturimut tunngasumik aamma amerlanermut ataatsikkut ingerlapput. Ja. Mårten tassa pingajussaanik. Mårten taanna taassuma siulia. Ja. Una Nordvestiminngaanniit periarpoq. Ja, tassa kingulleq periartoq tassaavoq Ryan Wilson, Nordvest Territoriuminngaanniit. We're freezing. Help us! 56, 53. 56, 53. 56, 53. 56 meter. 53 centimeter. Assut tusaasinnaannguatsiarpara, meeqqat inuusuttut inersimasutut arlaat ikaarniarsarilertarami unammiffiani. Asseqqaneraraluarpoq. Kisianni tassa ikaaqqusaannginnami. Tassa massakkut periartoq Tamusi Sivoraipik taamannak ateqarpoq. Taajuminaalaarpoq kisianni tassa taamatut taaguuteqarpoq. Nunavimminngaanniit Quebeciminngaanneersuuvoq. Assut, suli! Up! Periarluarpallaanngilaq. 22, 18. 22. Tassa oqaatigaa 22 meter 80 centimeter. Tassa massakkut kingullerpaamik periarput. Aallaqqaataani aallarteqqilluta. Yukoniminngaanniit periartoq tassaavoq Tyloo Chaney. 28, 16. 28, 16. 28 meter. Centimeter paasinngitsoorpakka. 73, 73 centimeteriummat. Taamanna soorlu tusaaniartutigu. Aap. Tassa toqqaannartumik soorunami inerneri pisortatigoortut nassaariumaarlugu. Tassa Northwest Territoriuminngaanniit massakkut periartoq takusinnaavarput Prince Blake. Tassa miloriunnerliuallakkaanni kisianni tassa iluatsitsinngitsoorluni. Una 20, 32. Tassa. Miloriusuuvoq tassa kingulleq 20 meter 32 centimeter. Tassa oqaatigilaarsinnaavarput sila nillernermik tassa medaljinik agguaassinissaq ualimmik pingasunut Katuami nuunneqarnikuuvoq. Tassa aalajangereernikuuvoq silami tallimanik medaljinik agguaassagaluaq. Katuami nuunneqarnikuuvoq. I lied. Massakkut periartoq Nunavimminngaanneersuuvoq, Quebeciminngaanniit Jack Hananak. Iluatsivittorsuunngilaa taanna aamma. Suu. Why are you bothering measuring it? Stretch it. Mike. Oh yeah. Up. 16, 33. 16, 33. 16 meter, 73 centimeter. Next up, Blair. Ah, 33 centimeter. Come on, your turn. Blair. Blair. Beat me. Tassa periarnermini massakkut kingullermik periarnermini itsiugallartut angoriartussaassavaat. Next up. Iluatsitsiniarumik. Blair Hogan, Yukon. Yukoniminngaanniit. Roy Tobin. Tassa 80 meterinngaatigut qaangertussaassavaat tassa. Soorpun iluatsissinnaassaneraa. Tassa. Aatsaannguaq takusarsi Northwest Territoriesiminngaanniit Sir Francis Thomas. Nuanniippoq ilaasa illaatigiinnartaramikku. Periarluaraangami imaluunniit periarluarpallaanngikkaangami. Tassa nuannersut aamma tigullugit. Naa aamma allattuat inerneq tigisoorpai. Tassa ila anorsaaluttukasiugami. Atorumingaalaarluni. 77, 17. 77 meter, 17 centimeter mileriisipput. Naa, mileriisivoq ingillaq. Tassa aamma tusaasinnaavagut meeqqaneq tuttupalaarami, tassa tuttu suaartartuinnanngorpaa taqqama. Jaa. Isiginnaartut akornanniippoq. Periartoq iluatsivallaanngilaq Nunavimminngaanniit Chris Martin. Tassa tuttu meeqqanik nuannarineqannguatsiaavippoq unguneqartarlunilu ilaatigut. Assut nuannarineqartarpoq. Kisianni aamma unammiartunik assut nuannarineqartarpoq. Assut nuannarivaa. Akitaartavittarpaat. Immaqa tuttu assilisinnerpaat. 36, ilagivaa 25. Kiimanna. 36, 25. 36 meter. 26 centimeter. Massakkut perialersoq Yukoniminngaanneersuuvoq. Riley Tobin. Takkaami 60 meteringajak. Is it tight on the end? Okay. 58, 68. 58, 68. 58 meter, 58 centimeter. 68 centimeterillugu. Aap. Ikuarsi. Taannaqa maani tuttu takkissimaqaaq. Tuttuaasiit. Iluatsitsivallaanngilaq Northwest Territoriesiminngaanniit Dami Kaalik. Really? Well, yeah, miscarried. Past the head. Really? Tuttuaasiit qiimmassaarujoorput taaka. Very good thing. 1262. 1262. 1262. 12 meter, 62 centimeter. Massakkut perialersoq Nunavimminngaanniit Brian York. Tassa. Miloriunnerlioqattaarpaat. Imaluunniit naalagariarnerlioqattaarput. Get you guys in a minute. 10:31. 10:31. Is that it? Yeah. No, one more. 10 meter, 31 centimeter. Last one, ladies and gentlemen, is the reindeer from Greenland. Tuttu, periarpaa aamma. Tu. Tuttu aamma tassa indianerinngorpoq. Tassa suli arfinillit amigaatigivagut. Taakkulu iluatsitsissanersut nalunarumaanngilaq. Soorlu takusinnaasakka meeraqattaarlugit tassa tamarmik periarsimasut. Ukua tassa titanngitsoorutsigit tassa qarsitsoortaramikkit. Aap. Tamakku titanngitsoortarsimanngortiaripput. Kisianni tassa aamma nutaanermut timersuutaana taamaasilluni iluamik ilisimanagu. Suu. Nalunalaarpoq tassa malinnaaffiginissaa. Nå, tassa naammassisimannguatsiarput. Aa. Ja, tassa naammassisimapput, tassa paasinnguatsiarpaa kina tassa aajuna ajugaasuat. Ja. Tassa assilitinniarsarilerpoq. Kuultinnassimavoq aajuna. Tassa aajuku tusaasinnaasassi tassaavani mikkiartoq sila aamma takusinnaavarsi. Pitsaanerpaanngilaq kisianni tassa aappaatigut soqutiginagu isiginnaartut unammiartullu atorpaat. Suu. Kisianni iluatseqqillugu oqaatigisinnaavara medaljet agguaanneqarnissaat silami pisussaagaluartoq tallimanut, Katuami ingerlanneqassaaq ualimut tallimanut. Tassa paarlersuarni imaluunniit. Tassa paarlersuarni. Paarlersuarni. Maannamut perlataartoqarsimanersoq ilisimanngiliuk? Sumik? Arlaannik perlataarnermik ajutoornermilluunniit. Tassa peqarnikuuvoq, kisianni annertoorujussuarnik sulissoqanngilaq. Badmintonertut ataaseq ulortoorsimagami, unnukkut alakkaqqissagaluaramik nakorsamut. Kisianni taava sungiusaasuat badmintoneqqussimagami taava ulortooqqissimagamik taava ajutoornerluni tassani. Taanna annerusumik tassa peqarmat, ajutoorfigineqarpoq massakkut. Aa. Qujanartumik annertunerusumik ajutoortoqarsimanngilaq. Tassa inerneri ittiusseriusoq. Tassa aajuku atormut misissorpaat taava neriuppunga uagut aamma inerneri tigusinnaasagipput. Tassa DNA Gamesini aajuna aaqqissuisut tassa formandi aajuna takusinnaavarsi Asaari. Taavalu allattorivaa tassa Bentu. Aha. Tassa aaqqissuisut indianerit pinnguaataanut. Aap. Kisianni tassa paasinarpoq ullaap tungaa unamminerni kalaallit medaljennaasiit katersarsimagaat tamatumuuna kuultimik ilallugit. Aap. Tassa pissanganassaqaaq taakkua qanoq amerlatiginerlutik ilutitsinnaanersut. Qujanarmi, takuat. Tassa indianerit pinnguaataat arlaliupput tassa. Qisuminersuarmi ajattaanneq. Qisuminermik noqqoruunneq. Assannik toqqortaanneq. Kiisalu una massakkut snow snake pulateriaarsungasoq unammissutigalugu miloriuteriaqattaarlugu. Taavalu qiterlermeraanneq aamma unammissutigineqarput. Tassa aqagu ingerlaneqassooq Hand Games. Tassa assigiinnarpaasoq klunserluni. Jaa. Taamatut tassa imminnut klunse ingerlanneqassooq. Pissanganartartorujussuuvoq, nuannerunartorujussuulluni, videomik takillatsiartarnikuuarput. Taavalu trommertulerlutik. Assorsuaq nuannerunartarpoq. Tiguartittannguatsiaqaaq peqataasut taavalu aamma isiginnaartut. Taanna aqagu tassa Katuaminngaanniit ingerlanneqassooq. Tassa Katuami ingerlanneqassooq. Okay. Katuap inersuaani aqagu pingasuninngaanniit ingerlanneqassooq. Tassa aajukua dommerit marluk atsiarinnguatsiarpaat tassa akueralugu inernera. Tassa overdommeriat tassa aqutsuat Sam Johnston, Yukoniminngaanneerpoq. Taakani Danmarkip nunaqarfeeqqani Teslin atilimmik najugaqarpoq. Taava tassani høvdingiilluni. Tassa taakani Yukonimi assigiinngitsut sisamat, kalaallit qanoq taasarnerpaat klangit, Silaannaq imaluunniit. Tassa indianerit, 24, 18. Soorlu høvdingiffiuaa ataaseq. Nå, okay. Taava allanik aamma høvdingeqarput tassa kisianni, Tassa nunakkaartumik indianerit høvdingeqartiterput. Ja. Indianerit naggeqatigiit assigiinngitsut arlaqaramik soorlu uagut Canadami, Alaskami. Ja, taava tassa taakani Yukonip iluani sisamaapput. Taava ataaseq tassa taassuma høvdingiffiuaa. Taava oqartarpoq, taava oqaluttuarfigaminga ippassaanikkunni tassa. Arlaannik susoqaraangani, ima arlaat toqusimagani, maani arlaannik pulaartoqarani arlaannik tassa. Okay. Sinnerlugit. So, quliartarpoq. Prøv lige at se, om det er det samme, du har. So these people, but they're gonna be notified though, eh? Ja. Ukua pinnguaatit. Qularnanngitsumik immaqa nunatsinni siunissami atorneqartalersinnaassapput. Tassa assoqutigineqarpoq. Tassa Asaari, aajuna tassa takusinnaavarput. Assoqutigivaa tassa aaqqissornerni ingerlanerani paasilerami susoqarnersoq. Taamaattumik assut soqutigivaa siunissami ingerlateqqinnissaat. Aamma nuannerunarluinnarpoq. Tassa, tassami ateqarpoq Asa. Aa, okay. Nummer 3-nngortoq, Tamusi Siuarabik. Nunavik Quebeciminngaanniit 69,79 meter. Tassa taakkua nummer 1, 2, 3. Tassa Northwest Territories-minngaanneersut marluk ajugaapput. Aap. Taavalu Nunavikimiit nummer 3-nngorluni. Suu, tassa taama naammassivoq. Unammineq qanoq illit naleqqussappiuk? Nuanneqaaq, imaallaat takuarput sunaanersoq. Tassa massakkut immaqa aamma aallartilerpugut maani klubbiliorsuugut. Tassa ukua tunniutittussaammat. Una paana kiana sanasimavaa? Ukua aamma allattorneq. Det er jo det samme, så du kan lige så godt få hende. Ja, hvis det er det. Hvad med tassa tusaavarsi Asa Bruno radiominngaanniit apersorneqarluni iluatsillugu maani tusaaneqarsinnaalluni. Ja. Nummer 1, 2, 3, 4. Nummerpladen Morgan, Yukon, nå, 41. 4, Joey. Tassa nummer 5-iuvoq Morgan Smock. Nummer Nummer 5. Taava nummer 6 Prince Break. Ja, tassa pappilitsigissavarput ukua. Nummer 7 Speakinerneraningaanniit. Pissanganaarluinnarpoq. Nummer 8 Prime York. Nunavik. Tassa oqaatigisinnaavarput ullumikkut aamma allanik pisaqarpoq, aamma suli pisaqartussaasoq assigiinngitsunik. Tassa arsarneq, illup iluani arsarneq ingerlavoq. Volleyball ingerlavoq, badminton ingerlavoq, taavalu alpin unamminikuupput. Tassami naammassiliivippoq immaqa aamma tassa aappassaanerani storslalomimi. Ujakkaarneq ullumi aamma en time missaanniinnerani ingerlanerani naammassisimapput. Aamma ajunngitsumik naammassisimapput. Du skal skrive fejl. Bordtennis ingerlavoq, nerrivimmi arsaarneq. Aamma ullumikkut tassa qanoq assut sungiusaatigalugu unammipput. Aqaguminngaanniit unammivillutik aallartissapput. Pingasunngorneq sisamanngornerlu ingerlanerussaaq. Taakku aamma pissanganarunani. Taava apummi pisitini arpanneq ullumikkut susoqassanngilaq, kisianni tassa aqagu Nuussuup Mannguaninngaanniit unamminerit ingerlassapput. Tassa 400 meter, 1500 meter. 100 meter, 400 meter. Taavalu 1500 meter ingerlanerussapput. Taavalu tassa inerneri. Aajuku takkupput. Ja. Tassa massakkut dommerit ilaanninngaanniit toqarpoq. Benedikte Mølgaard. Angusat qanoq maannamut isikkoqarpat? Tassa pisortatigoortumik. Tassa massakkut unamminerit naammassipput. Taavalu nummer 1-iuvoq Northwest Territoriumimeersoq Ryan Wilson. Nummer 2-ulluni Damien Kalik, aamma Northwest Territoriumimeersoq. Nummer 3-uvoq Tamusi Suarapik, Nunavimmimeersoq. Tassa nummer 1-iusup 81 meter 76 centimeterillu. Aa. Taava nummer 2-nngortoq 77,17. Nummer 3-nngortorlu 69,79. Okay. Takuat. Tassa taakkua unammissutigineqartut akuerineqarput tamarmik soorunami. Aap, tamarmik akuerineqareerput. Aap, suu atsiorneqareerlutillu. Okay, takuat. Tassa taavalu avammut saqqummiunneqarnissaanut piareerlutit taamaalillutit. Suu, ila. Qujanaq, ja. Benedikte apersuallatsiarsinnaagatsigit. Illillu. Ja. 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 Tassa. Massakkut takusinnaasarneq apertorlugu tassa aatsaannguaq dommerit nakkutilliisuininngaanniit inernerit siulliit pingasut saqqummiuppaat. Suu. Tassa Clausi maanngaanniit qujasariaqassuugut, qujanarlu maani oqaloqatigisinnaasimaгаkkit. Ja, qujanaq ilissilu. Suu, neriuppugut. Isiginnaartunut qujanaq. Ja. Aamma unnugu takusassaqarumaarpugut aasiit, isiginnaartut tamassi ullumikkut toqqaannarnitsinni qujanaq, neriuppugullu isiginnaarluaqqittarumaartusi sinerissaminngaanniit tamassi ajunngikkisi.